ning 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 Sidaba mapu ibungo mapok leitabagi sagaini achat chattabagi mayoni sidaba mapu ibungo Mahising nungsikki leipakatya mangagi mapung oiba likluni mahigidi mahireni sidaba mapu ibungo Mangagi paubu mapuna haiki mapugi matengbu mangana pangki Mangabu mapugi masani taruk subadi mamini mamigi machudi muki pumnamakna maoiki sidaba mapu ibungo Mamina machuan ngayda taibang panba semngayda mapugi machu khangnaki mangagi mayai pudokki Apanba machu leifoni nungsiba manam sangbraini sidaba mapu ibungo Mangagi panggal mapuni mapugi panggal mangani kanana thoibano kanana hanbano Kanana maruno kanana masano mapugi hawam khangani mapugi matik phangani sidaba mapu ibungo Mangana tillaga mani amagi masa humni matomta satpa leireni leigi leikali singni Namkhay naidaba pauroni taibang mina khangnani sidaba mapu ibungo Paulen khomba thoiba paulen takpa ningthiba ipuroina lengoi haire tahoiroina tauroi haire Asana nai khoi pumnamakki sajik masau langhanbiganu thaba marai chahanbiganu sidaba mapu ibungo hung kuk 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 hung jai phare Aina channel asida aina sidaba mapugi saireng thamjaribasi khwai tarasu aigi maibaren aigina ikubok mana aikhoida takpi tikpirakpa matamda sidaba mapusi nongalakpada lai khurambada aikoi thidokjai aduna khwai tarasu masi nongalakpada lai khurambada thidoknaba aina somasidadi ithantadi hingba yade aikoi pumnamak hingminnagadoribani aikoi pumnamak chap manana ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯒꯇ ꯁꯃꯥꯖꯁꯦ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯁꯃꯥꯖ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯇꯝꯈꯠꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯌꯣꯛꯈꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ